Midolon do Romi Ami Al 祈祷每一天。Salu Jolan go follow 着阿米鲁鲁do Suar no Gawas， 忠心遵行上帝的话。Sarikaka Mabulong 平安。Malas 在 kita a milayap do Suar no Gawas， 姐妹弟兄平安。我们一同领受上帝的话。I kasalakan saka zai atsefang dosapulo tangasa dosapulo zai atusir suarsa tuna matalau tu kawas kunini a parlamaai a pahofut saka paka jiwawa ennu kawas jangra a mi palemel tu paru noloma nangra marenak ku finaura no Israel a ciicer saan， 因为接生婆敬畏上帝，上帝特别看顾他们，让他们也有自己的家庭。以色列的人口继续增加，又很强盛。出埃及记1章20到21节。Sarikakao mitlulu tunuh kalan a pinangan amikuan tu kiukai o sakarau-rau no sarikaka amala jitla-jitla ku kiukai. Nika mitlulu tu suar no kawas amitlemak tu maamaan o sakaciicer no kiukai ami palusiang tu ngangan no kawas atahira jua-jua。 按着属世的观念管理教会，这会让弟兄姐妹之间有更多的纷扰，使教会分崩离析。然而，凡是按着主的话去行，使教会有力量将主的名传遍各地。Midolon kita， 我们同心祷告。Tabangau sarujulan niam ku falujo amitlulu tu suar no meso amatayar tu sakiti suanan。 ta palualan isu kukiukai niam amala nga ayay awacay. Bakani itayar niam ami paslir tungangan no miso ato sa kalemel no alumanay atamlaw。 上主啊，我们要忠心按着你的话语来服侍，你就兴起我们的教会成为美好的见证，让我们的侍奉能够荣神益人。Bakani italamanay angangan no tapang。Ji Yes Kristo ami tolon. Amen. Nanay mapalamat no kawas kiso. 愿上帝祝福你，平安。